Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. E parlamentaria Jacinta Constancia di MFK a bisa ku e no ta haña ku ta bon ku ainda Minister Whiteman no ta buska un solushon pa tur lokual e bario di Marchena i Wishi ta sufriendo i esunnan besindario tambe. Pasobra e problema di e polushon ku e isla, e mihó bisa refineria Isla ta proboká ta algo ku ta trese hopi enfermedat i tambe a yega momento kaba pa buska definitivamente kua ta bai ta e solushon. Nos tin diferente bario den área pabou di brug, Wishi Marchena, Jandoret, Juliana Drol, Blue Bay, pero tambe Boca Samí. Kaminda ta haña hopi molèster tantu di e kímiko, e holó, pero tambe bo ta haña tambe den nan kasnan i materialnan ku nan tin na kas ta haña e manera algu bèrdè na dje. Anto den e kuadro ei nos sa ku nan a skibi un karta, nan a entregá esaki na representantenan di Movementu Futuro Kòrsou tambe, mi a haña e karta aki. Anto basá riba esei i algun otro informashonnan ku mi ta disponé di dje, mi a traha un komunikado i alabes un karta ku diferente pregunta pa Minister Whiteman pa asina pa wak den e kuadro di e problemanan ku nos tin di molèster, pero tambe olo stinki, kiko ta e maneho ku gobièrnu lo bai hiba den e kaso aki señor Whiteman. Nos tur sa ku Minister Whiteman a indiká ta bai hasi diferente proseso pa yega na un solushon. Den pasado, tempu ku mi a fungi komo Minister di Salú Públiko, ta tin un konsepto di lei ku a traha riba dje. Nos sa tambe ku kada bes di nobo ta bisa nos e polushon, mester tene kuenta ku un parti ta agua elektra, un parti ta Q-Roil, un parti ta bou, un parti ta refineria, pero nos tur sa ku en tussentijd ya kaba tin un parti ku a pasa pa refineria. Anto nos ta puntra nos mes kuantu mas e pueblo tin ku soportá e molèster i e oló stinki aki. Di otro banda tambe nos tin e otro problema ku nos ta bisa kiko tin ku hasi pa strukturalmente evitá e problematika ku nos tin. Nos ta kòrda den mi époka tin un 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 área ku ta wòrdu midí. E polushon ta wòrdu midí pa wak te ki grado e molèster ta. Anto esei ta e te ku ainda den e área di Wishi Marchena. Awor mester wak Huntu ku loke tur kaba m'a trese dilanti, kiko realmente ta be sosodé pa e pueblo, sigur e habitantenan den e barionan ku ya m'a menshoná, kiko nan ta be haña bèk pa loke nan ta konfrontando tur dia di nobo i ku ta afektá nan salú. Komo parlamentaria, kiko ta un di e kontesta ku lo satisfasé boso ku lo mester haña? Bon, ta asina ku nos mester tene kuenta ku kada bes di nobo ta bisa nos ta un polushon ku ta wòrdu hasi dor di refineria. Antes tabata bisa nos pa kasi shen aña Shell tambe a polushoná Kòrsou. E kontesta satisfaktorio pa nos lo mester ta unu, un konsepto di lei ku tin kaba ku mester trata esaki, pero alabes tambe akshonnan konkreto pa loke ta trata sanshonnan. Nos mester mira sanshonnan tuma lugá den e kuerpo di un òf otro forma ku ta hasi daño na e pais. Anto tres, Kiko realmente ta hasi p'e poblashon ku kada bes di nobo ta trese e punto aki komo punto di preokupashon? No dor di pone erko den algun klasnan, no dor di bai di diferente bario repartí algun produkto òf bin ku proyektonan den e barionan pa asina susnan, pero kosnan ku por garantisá ku nan salú ta wòrdu garantisá for dje awor aki padilanti. Ke mei ta ferfelu, pero mi ta kere ta na su lugá pa bini ku no solamente proyekto sosial, pero proyektonan ku realmente e hende, e habitantenan den e bario por mira bèk ku ta tene kuenta realmente ku nan salú. Di parti di nos masha masha danki. Nos ta spera hopi suerte ku esaki pronto lo tin un kontesta positivo. Semper na òrdu i mi tin sigur ku e habitantenan tambe ta verwagt esei, anto nos ta spera Minister Whiteman tambe bini bin splika un plan integral òf un plan di akshon ku e tin prepará den su ministerio pa trese kambio den e situashon.